Moilan te nap mei. Kahwang pai hatüo hipak yin ne mei, moiman tampu jingne she teman moilan-e Kahwang pa te yelakpe minyongpu pha. Teman phei i shipu convention yakjongpalan, Honorable Advisor, hüyange Enoch, hüyange iphei tapu, i yonglan, üno hatüo peipu teman phei, youth woiyange teman phei tenyih, hatüo teman phei peipupa youth secretary pa jewang ja, üno tenyih hatüo me om ngohpu teman phei hatüo me ordained minister lan, üno nyiyongpalan, youth high school pastor, jamshepu Konyak tangshimlan, üno hatüo me teman phei tenyih om ngohpu KSU, üno WASU mepu, üno tenyih teman phei om ngohpu doctor lan, numan hatüo kih-e peipu, hatüo te mongmeipu, hatüo yelakpe china tamnang. Hipak teman taiwante, leiwante teman hatüo me khonta ja phei jinye tüoke shotjang ngohnang. Üno yelakpe hipak ütan ja jingne she yeng petan keo shi ngao numan te hatüo china tamnangki. Teman phei Honorable Advisor pa ngaopu ngao, üno teman phei deacon pa ngaopu ngao, teman-e jainang, Wakching jeng iwante iman-e hatüo ngaopu, meipu iman me ngohpu jeng inang. Üno taowe shing okpu Wakching me meipu ja. Iman meipu-a, naoyha naoshelan ne jiyapoi, aope iman-e performance ja linglak-e, ta ngao ngaolak-e, yashan yali pon nangpu. Ashimei nang meipu, yamei nang meipu. She ponpu Wakching me hatüo, yong mei jang ngohnang. Tüo jingne she, Wakching me naoyha naoshe mei jongnang, ta hi ngao ngaopu jongnang, üno iman mong ningneipu yenang. Pon tepu te mong ningneipu yenang, iman me hükepu wanglam ja, wanglam ümei, hatüo kihpu ngohpu taowa. Iman phei jamje taowa, iman phei jampu kih-e jam jong tepu te, hatüo libi ngi peipu, meipu, hatüolan ngao. Meipu te iman-e ponyaipu hatüo meipu te hatüo yeshingpalan-e hatüo nge nge numan-e shingkelak-o shepu ngao hatüo jane tamnang. Üwangpa ya numan te hüwante, numan phei youthlan numan-e ngenang pei. Hatüo me hospital ja ngohnang, hatüo hospital ne 1929 me lingpu. Teman üpupalan, hatüo British lan peiwante iman hatüo ngohpu, üno hatüo ngohpu hatüo Assam Rifle camp ngohnang, hatüowa British lan-e ngohpu Assam Rifle camp ngohnang, numan hatüo ngelak jingne she inang, noktak ngohnang, ümei me noktak she iman inang, noktak ampu she itüoh, lainang pei, photo yahtüoh, jaman pe okja numan-a, üno hatüowa Longri CBCNA lan-e wipu nok hatüo ngohnangpu. Üno, IB type nok ja ngohnang, hatüo me, hatüowa German, hatüo author lan, hatüo writer lan ngohpu, Hermann Trapp, iman kong ngohpu nyoi ta hatüowa. Teman pu shewapu, 1923, 21, hatüo ngohpulan ngohyang pei nok sa ngoh manyang ngohnangpu. Tüophei me, hatüowa, yipyen pa hipak tawante leiyang, hatüo lei-ao she i tamnangki. Hangne, hatüo toiye jam men tüo ja, she numan hatüo china tamnangki. Tao ngao ja inang, teman phei executive secretary, tenyih teman phei o me ngoh shi ma, iye taipu, üno, iye yong me taiyange teman phei hatüo ngao ngao shepu. Tenyih teman ngaolak ngao me ka burning issue ja ngohnangpu. Yongpu hatüowa jomnoipu, shem shem shepu. Hatüo ngao me ja ngaolak ngohnangpu. Tüokhei me, me ngohpu, üno, keme tai ngohpu, youthlan-e yike. Yiyange, ütan ja hipak me, hatüo shem shem yepu, burning issue hanghe shi, sa teman pa me hatüo ngohpu, hatüo jeng jeng ha ngao ngohnang, tüokhei, moilan-e. Leiyange, jaipu, youthlan ja ja kaje. Hüyangpoi, hatüo me ngohpu, teman phei, lungmeilan-o, üno, nyumalan-o, teman ja ngao me ja ngohnang. Taowa hatüo ka yoi ngoi ne nganglak, hüyange teman jingne she moiman-e menglak she tainangki. Hüyangpoi, üwangne she yoppu hipak ja yahhunang. Konyak kahtalan, Konyak kahtok me, teman phei, mongmenglak ja, tenak shom teki ngai ngohnang, moilan numan-e shing ngohlak. Hongyi teman convention te tashao me, Pate Sango, Longshen nyiyompa, i Mission Center laiwante lam me, tak haoyangki, haopu jingne she hospital admit mengpu, teman phei doctor lan taiya ngohnang iman shingnang. Unconscious meng taiya shaki. Hangke ye ICU me ngohyange ngohpu tenak shom, japa ja ha me i kahtoknyupu, Kahwang phei ngohlak jingne she taiyang ngohnang. Apupa taipa hango je, apupa lili ke, Kahwang tong taiye. Hüyangpoi i yum tüopu bumeinok kahta ngohnang. Mongshangpu i sheko ngohnang. I sheko, pa jai, shango-a, Longshing me, sorry, Phomching me, nyuman-e wangpeng ütan ja ngohyangki. Tüomepu, üno Jamlongpu iye, Yonghong me wangpeng ütan ja ngohyangki. Hüwante i sheko tak ngaipu-a, i le iyange, wangpeng ja, Konyak pangjam me i le suli pha nang sheko te jam ja lei she, ipu wangpeng me i sheko kahtoknyupu line taiyangki. Üno teki ngohyange üno i sheko jam ya, yange üno sha Longshim ne i pastor ne ngohwante, tenap i kahtoknyupu jane taiyang ngohnang. Iman program sha japa ji ha teki ya ngohnang, hüyange, ngaiya, nyahnyu me iman hatüo tai ya ngohnang. Pangjam pumlak ngohnang hatüo tai me. Hüyangpoi tenyih hatüo pei ngohpu, ünyei ne she teman phei, nyiyom malan numan jam yongne tam ngohnangki, nyiyom malan pe shing ngohnangki, numan jam yongne tam ngohnangki. Üno teman me pungao jam ngohnang hatüo me. Hatüo pungao-a teman phei, Israel ahngpa hei, üno Juda ahngpa nyi, hatüo i conversation ngohnangpu. Hatüo i conversation ngohwante imi moppu hatüo ngohwante Aram hei Israel nyipa me, chingmei ngoh winpu, wihok yenang me ngoh peipu. Hüyangpoi Aramlan-e iman-e yahpu nyoi ja, iman-e hatüo yahhu teipu, yahhu teiye. Hatüo ngohpu jingne she, Israel ahngpa tangte Jehoshaphat, Juda ahngpa, hatüo peipu ngelak ja. Hatüo peiyange Jehoshaphat-e, peiwante Israel ahngpa Ahab-e, ite ipa hangki shi. Lei. Nanga üphei wihok te, hatüo Aramlan ngohpu Ramoth, hatüo hahlak jingne she nang üphei winoklak jia she, hatüo kih-e tongpu ngenang. Taowe, youth, tenyih teman phei ngaopa hatüo ngao me youth, tangshim, hatüo jang ta shi nyimeng teman phei, üwangpa ya teman phei, Reverend Yoko, Jumo pastor pa, ngaoyang phei hatüo ta shi nyimeng. Hüyangpoi taowe, tenap ngaopu-a, spiritualities, challenges. Üyin yaha, sapnyipu, teka nyi dong ngenang. Tao jingne she taowe, hatüo, youth te meiyange yetaipa, hatüopa nyima, teke laknang. Tüoke ma, Ahab ahngpa-e, Jehoshaphat, Juda ahngpa te, nange hatüo Aramlan phei hoklak jingne she nange mongyang, she iwante Aram, sorry, Juda ahngpa, Jehoshaphat-e i hatüo iyangki. I ipu ngaowa, nange teman kahta, hüyange nang ipu te hangne taine, tailak ei, she ipu. Hüyangpoi yoi, ipu ngai, Jehoshaphat-e, i jingne ningne ipu i ngaowa, hüke iyangki. Israel ahngpa te Ahab te üwangne Youngwanpa Kahwang te tongha sheyangki. Youngwanpa Kahwang te tongha. Juda ahngpa Jehoshaphat te pa hi Kahwang te tongha sheyangki. Hüwante Ahab-e iphei ngohpu hipalan ei shepu iya. Ei she iyange iya, iphei ngohpu hipalan 400 nyikyangki. 400 hipalan nyikyangki. Hüyange imante, imik jam she jonyang ngaowante, hatüo hipa-e, hipalan tongwante, teman hatüo hane ipe, teman oklak jia. She iman oklak ja, oklak ja, shamna tüo ki iyangki. Tüo jingne she Jehoshaphat-e, Juda ahngpa iye, hatüo shulak jia she te ma üno ngohya. Üno ngohya. Nang ahngjing me üno hipalan jam ngohya sheyangki. Hüke iwante ngohnangpu. Micaiah hipa ngohnangpu. Hüyangpoi i apu ngaolak ei ngao kema i üjing against me ngaonangpu. Against meaning. Jesu jang. Khakshupu ngao ipalan against minpu khei, kahtoknyu-a. Khakshupu ngao ipalan against min. Tüokhei hatüo kahta üjang ine she me aope-o ümei ngao ja. She hatüo kih-e ipu, hatüo ka nyoi iyangki. Hüwante, ahngpa tangte yahpei. Yange ngaowante iye hatüo iyangki. Jehoshaphat te, hatüo me, üling 7 me 22, taphei menyih üling 7 me lewante, hüpoi. Ngao ite tonghu, hangjingne iye, üjingne ümengpa, tokte ümei hango yi tam. Hatüo yangki. Joseph-e jani, ahngpa, hüke ta ngao. Iu ahngpa, Juda ahngpa, ka Israel ahngpa, hüke ta ngao, she yangki. Üling tu me. Israel ahngpa, Ahab-e shaoshanpa, nyik jemyange, nyik jemyang phei me. Iye, hatüo naoshi, manmo heng, alo nyik jemyange, üno, 400 jam nyik jemyange. Nyik peiwante, ütam jai iman-e lingpu. Yan üshang nyi hatüo lingyang phei, kahta hatüo, Zedekiah me nangpa hatüo hipa, hatüo peiyange, haoyang oklak ja, numan-a. Bihok ketang hangne yo okne, she ipu ngao, hatüo iyangki. Üno, hüwante, Micaiah hipa te, üno tongyangki. Nang hangke nange, hatüo chingha oklak jia, jiyangki. Iye iyangki. Oklak eija, she tongwante, iye hatüo yang, chingha oklak eija. Chingha oklak eija. Hüyangpoi, shiyangki iye. Hüyangpoi, numan oklak, Youngwanpa-e numan te oke tamlak. Hatüo yangki. Hüyangpoi yipu jingne she, Ahab-e iye mongmengpu inang. Iye mongmengpu. Üjingne she ima hüke sha ngaonangpu iya she hatüo yangki. Hüwante, Micaiah hipa i ipu. I iwante 17, 17 üling me iwante iye hatüo yangki. Taowe, nyiyompa yenangpu nyilan kia, Israel kahtang me, yanne ngenangki. Hüyange Youngwanpa i, tüolan woipa yenang, iman kahtalan, iman lili, yoi nok te chingmei me, le-e yine tamtüoh. Tahok, shipu ne pake. Menok ja, shipu ne ipu ngao, teman hatüo ka nyi, ngenang. Hüyangpoi yoi, Ahab-a, iye, Amonlan governor lante nyikyang i hatüo phone tampu, phone tamyang i hatüo hane tamyangki. Hüwante Micaiah hanghe shi, hatüo yangki. Numan chingmei me, leiye yi ma-a. Shipalan, Juda ahngpa ngohnang, Israel ahngpa ngohnang. Numan chingmei me, leiye yi ma-a. Hüma, Youngwanpa üte yengao tam. Pu she menglak hüyange iye, paowe i. O kahtalan, taowe hanghe ngaoyangki, numan khongkümpu jaiya, kahta pangnyu-a. Israel hei Judalan iman jemante iye, hatüo ngaopu ngenang. Shaji, ngaoting ipu, hipa Micaiah photo. Üno iman ngaoting ipu kahta 400, hipalan ngohnangpu. Kahta ja sha, hatüo ngohnangpu. Hatüo ngoh ma iman-e shaji, wihok te tai. Wihok te tai ne she iyange, Ahab, Israel hipa, i hatüo, Israel ahngpa hatüo yangki. Taowa, ahngpa, shaoshan ahngpa pempupu üjinga wün kenang. Wünyange sha-a pa, wün kenang sha üno taowa, wihok te iman pe jamshe ong kenang. Hüyangpoi, Jehoshaphat, Juda ahngpa tepa, nange ahng dress me ngoh kei, hüyange nange tokphei me kem kei, shiyangki. Ütingting me wihok te tawante Aramlan ahngpa iyangki. Üwiu tatoi, ahngpa hei toitüoh. Sorry, ahngpa hei toitüoh, shiyangki. Üwiu tatoi, Juda ahngpa tatoi, Israel ahngpa hei toitüoh. Sha tüo ngaokeng phayangki. Israel ahngpa manpu ne she i ahng-o yetampe wihok te ongpu. Üno front te taipu. Hüyangpoi yoi, Juda ahngpa Jehoshaphat-a iya ahng-o tamyange, poi man me ongyang, poipong ongyang, i tokphei ngohnangpu. Tüo jingne she Aramlan wipalan keling phatta. Phatta pa hatüo te phone she iwante, taowa Juda ahngpa ja, shiyangki. Hüyange iye yinyangki. Manpu ne she, i shiupa, tüopa min toiya, i toipa ne she i shipa hatüopa hi yin tamyang üno yam tayange hatüo me, Ahab toipu, teman-e hatüo ka nyoi ngenang, mayangki. Tenyihpu teman jingne, ta manpu, hingta popu, shipu kahta tam jang ngohnang. Japo to, hala, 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 shipu kahta ngohnang, tüote teman mongküm. Hingta manpu shipa Jesu-a. Hala, hala she kahta lili wo, wo shipa shupalan. Hingta manpu shipa konjong kahtalan. Hüyangpoi Micaiah kahta ja hei, hingta manpu, yeji ja shipa, yeji ja shipa tenyihpu, jenmo teman-e jale kha tainang. Mong te mei tanang. Hüng tamanpu shiulan te. Hükepu ngenang. Tüo jingne she kahta 400 ngao te ütinglak peyang, üting pei kahta ngao te ütinglak tang. Israel mayangki hatüo me. Pungao phamlak nang taowe. Üno tenyihpu, teman hatüo, tenyih teman ngaolak jingne she spiritual life, spiritual leaders. Teman confuse-a spiritual leaders, emotional leaders. Hatüo i confuse mengnang. Tao ngai, teman kahtok ngaipa hatüo video ja haopa pei, video clip ilem haopa pei. Hatüo ngai. Sa yeji, hüyangpoi tao numan te haopa sheman haopa pei. Tüome spiritual ngohpu kahta, ima ngao me nao ja. Ngao te ngohlak. Teman phei advisor pa, honorable advisor pa ngao tu, ngao te ngohlak. Alo yonglak ya. Hatüo jang yangki. Tüokhei ma, hatüo spiritual hei spirit, spiritual hei spirit, spiritism. Taowa pronunciation meyang mei jao, numan jaipalan mei jai jai ya. Spiritist. Hatüo. Hatüo hei teman spiritualist ni confuse ne meng nangpu. Tao hatüo iman-e numan phei, monglo monglo hatüo ngoi nang pei. Mei mei jalak ngoi teman hatüo ngao. Tüo kino she teman sampu teman defense nyang malang jai. Confuse menang mo tenyih teman-a. 50 years kaiyang, 75 years te ngoine sheyang teman-e confuse ngohnangpu. Aohi, aohi, hango pung itüopu confuse ngohnangpu teman-a. Tüokhei ma, tüo kan hei ngoilak jingne she, hatüo jang ihunangki. No. Noah hipa. Noah hipa phei ching jappu ape yahwante teman-e, tüo jang leiwante. Noah hipa, sa kahtoknyu ling tayang kahtoknyu nunu sak tang ngoh te, Kahwange, i hao tampu ja. Miracle. Kanyin mangha, hatüo hao tampu, i ngohnang ja she hao tampu-a, wan lingtüoh. Khonu lingtüoh. Khonu lingtüoh shiwante kahta pangnyu lili. Ai, wai kei peang hang khonu linglak jeng ipu ya, shipu khei. Hatüo ipeang. Khonu linglak jeng iwante. Hüyangpoi Noah ya, iya, spiritualist ngohpu kahta, spiritual kahta. Shuklak. Shunangpu. Kahwang ngaowa yeshaiklak. Lingpu, lingpu, lingtaipu. Wai keipu. Hüyange ütingne mei yeng mo lingpu. Ao hiyo yeyin. Noah noksa hei yinpu ngenang. Ülangpa ching jappu lai me. Hükepu. Jin me ja ngai, jin me ja ngai. Wanyang te ji jai-o. Wanyang te jingao. Wanyang te Kahwange ya, jaja mama she aope-o jingao. Kahta te. Hipalan te hüpu jingao. Hüyangpoi i ngaopu-a khakshupu. Teke nyi nganangpu. Hei linglak. Hanghe ngao yapei tüo linglak. Yelingpe yetüolak. Jaja mama she aope-o joi linglak. Hatüo jin phei me jin Kahwang i ngohpu. Kahwang ngohnang ja shepu. Kahtalan pangpa-e hatüo ngohnang ja she haopu hatüo ngenang teman-e. Abraham. Lungmei ne mengyang phei te Abraham te ching jappu ngohnangpu. Wangdang me ngohpu shana shin. Nang ja, ja lunglak shepu. Üno. Yangjing me ngohpu hatüo phei shinne. Nang hei ma nang jat nang liye ja lunglak shepu. Lin khan lin tai, lin khan lin iwu tai. Ütingleng mei ngailak jia pei she i hatüo tanpu. Ütingleng mei Kahwange. Kahtam yanghalan üpong 17 üleng, 19 tang iwangpu. Isaac. I sheko, lungmei ne meng phei te Isaac hatüo kia, moheman tampu hatüo ngenang. Kahwange, i ngohpu yepeilak jingne she hao hao tampu hatüo kan ngenang. Üno, Egypt kahtok me, Mosa te, haopu. Mosa te, Kahwange ipe hewante, nanga aohi shi, she Mosa tongpu ngenangpu. Pungao inama hatüo yong hipak lo ngohnang, hüyangpoi point mi tamnangpu. Iwante hatüo me, taowa tao. Kahwang shu ye taowa tao. Hatüo yang. Hüyange Mosa te phümtem me pan ngai tampu. Hatüo ngenang. Kanyin manghal lingpu yani. Kanyin manghal lingpu. Üno, tüophei me iye. Hatüo phei kahtok. Ütam ja hatüo, Holy Land te taipan ütam ja shing ngohnang. Iman me phümha, wengha janu inang. Iman kahtok pa. Phei sha phei. Hatüo kahtok me hang ngailak. Hang ngai, yengailak. Hüyangpoi hatüo kahtok me, üwan me, yong me, yang ngai phei. Yang ngai yang ngai. Hatüo yang tamyangki. Kemwante üno iman me hatüo me. Mana u tamyangki. Jin, jitjipu nyoi yani hango inang iman me mana u tamyangki. Kahwang ngohnang ja she Israellan pei hao hupu. Inang. Üno, ütak yang jing. Teshin khapu, tak phang. Hüyange hatüowa, kahtok üwan ne meng ne mengki. Kahwange, hatüo Israellan phei, hatüo ngohpupa, hatüo hipak hipak me, i ngohpu shinglak jingne she iye, kahnyin manga lingpu, hatüo ngenang. Tüophei me tangpa shaji, Israellan-a, hatüo iman-a shaji, kahnyin manga te lanje ütinglak depend meng taipu shaji. Kahnyin manga te lanje depend meng taipu. Kahnyin nang yenang ma yelak jipu taipu. Hatüoke tai mapu teman te ngenang. Konyak kahta teman-a, sha tongoi she teman-a hatüo kihpu. Tao te ütinglakpu, kahnyin manga te ütinglakpu manlak, teman-a. Ütinglak ne tao te. Hatüo kih-e ngaipu jeng me. Tüome, tenap teman phei, Kahwang te yopeipa ipupa, hatüo teman phei, Reverend Ojei Nokpo iwante ipu me hatüo inang. Hatüo me, Corinthian üpong 1 üleng 20 me ime tao hatüo me nyi kenang. Hangjingne, Jehudilan jingne, kahnyin wangha yu. Jehudilan-e kahnyin wangha yu. Iman-a ipu ipalan-e, lingpu hatüo kahnyin wanghalan nge peipu te, iman-a hatüo yuyang. Iman ütinglakpu hatüo kahnyin wangha ngohyangki. Üno, teiye ne jam ni tei jam, Greeklan-e konjong yahhuwe yamnang. Greek-a konjong hei yahpu. Iman me kahtalan te critics mengpu, hatüo kihpu iman-e, hatüo kih-a yahhupu hatüo jeng inang. Tüome, i ipu me, hüpoi. Teman-a Khrista tangpem me takpu konnyüonang. Jehudilan jingne she yasha haopu long. Hüyange, yinulan jingne she üngapa ngao. Tenyih nganyih teman jin me, Jehudilan mei meiki. Yopa, yopa. Hipa ai she teman ütinglak kahta ja, yopa, shiyak. Hanghe nge. Nang yopa ne üte hanghe nge. Nang yopa ne üte hanghe ha, haopu shi. Tenyihpu teman ütinglakpa hatüo yang. Tangshimlan. Ütinglakpa hatüo yang. Teman theology ipalan noi, tikpu yok. Ampe kane teman noi üpong itüo. Tüolan lili te üting hea ma she. Tüolan lili te jipu ma she. Hatüo kih-e taipu nyoi, shaji, hatüo ngenangki. Tüo jingne she spiritual, üyin yaha hei spirit. Confuse hanang teman-a. Confuse hanangpu. Taowa numan phei, ja phei me ja she iwante teman, numan phei hatüo haopa pei. Tüo jingne she, shaji ülapa jing jamme Jesu Khrista i pet pei tepu. I peiyange, Jesu Khrista i kahtoknyu te peiyange. Kahtalan jimong i toipu, hüyange üting yelakpu. Üting yelak yapu i toipu ünu nyi lüm hem i yang nyipu. Shapa i temante, shüpshe, hatüo angpunang. Miracle yeje, kahnyin wangha yeje, Jesu Khrista te ütinglaklak jeng. Kahnyin wangha Jesu Khrista me. Hüyangpoi tenyih teman-e, kahta kahta te teman-e depend ne mengyange. Hatüo pine taipu. Spirit. Hatüo teman-e pine taipu, tüopa nyoi ngenang. Hatüo me. Teman-e sha teman lei tawante. Spirit teman-e sha teman ihempa hatüo spirit. Yaha. Yaha jeng aope teman ilak-e. Yaha pem me jeileyange. Ye kahtoknyu me ying oklak tüo. Hatüo li, hatüolan kihpu spirit teman-e spirit jeng yong inang. Teman-e iwante üpa üha yaha üjao hatüo jeng ngao nangpu. Üpa üha yaha üjao no. Yoi yete. Aope teman hatüo yoi ki ying ngaolak. Üpa-o, iha-o, yaha üjao iman shilem üjao. Hatüo inang me yong. Trinity. Hatüo jeng ipa tüo ipa. Tüokhei teman-e. Jaja ma yonge yoi ki nangpu hüyangpoi iman-e ja. Hatüo confusion yange teman-e. Tüokhei teman aope kahta ja yaha. Kahta ja teman yaha jeng aope lak teman-e kahtok tam normal kahta ji jang. Spiritism, spiritist. Hatüo ngohpu ne meng kama teman-e no. Yaha ji ja, abnormal kahtalan ja hatüolan-a. Hüyangpoi spiritual. Spiritual hei spiritist. Hatüo i divide. Yoi ne meng. Yoi ne meng yong shinglak teman. Confuse apa teman Konyak sha ya spiritist te kan. Hüyange spiritism. Hatüo te confuse ha nangpu. Hüyange tüo jeng yang inang no teman-e. Hüyang phei spiritual. Tao ngao conclude meng numan shinglak jang. Spiritual hanghe shi. Üno spirit hanghe shi she, teman hatüo kihpu shinglak jang. Tüokhei, revival camp me teman hipak phei me ngepu, speaker lan ipu, üno youth camp me ipu hatüo jeng ngenang. Tüokhei ma video 2.2 jam hao tu. 2.2. 2.2. Okay, plan. Stop nang. Ni lepu. Hatüo me doctor lan ngenang. Hypnotize ne mengpu. Mass line ne mengpu. Sa teman hatüo jeng ngenang. Hatüo jeng aope iwante teman hatüo ya yeji ya yo. Hatüolan hatüo ke taipu hatüo ya yeji ya yo. Ya ngoh kita yo. Ya yeji ya to. Hypnotize mengpu, unconscious meng tampu. Üno hatüowa iman hatüo i unconscious meng tampu hatüo kahta ngohnang. Teman hatüo kihpu te yaha ya tenang yeji ja yo. Yaha ngohpu kahta hüke yengohlak. Confusion lak teman. Yaha spiritual kahta she no. Tüo nyipa jipu. Spiritual kahta she-a, kenpu te, ngao ting ipu, khakshu ngohpu. Hatüo jeng inangpu. Bible me hüke toitalak hüke ilak she jinang jayo. Hüma, sa teman te hatüo me ngeyang phei. Hatüo kahta-e jinpu ne leipu jia. Kahtoknyu lam taopu hatüo jinpu ne leipu jia. Nyih ja jingne leipu ya, minute khonta jingne leipu ya, hanghe jingne leipu jia to leipu jia. Leipu nyang ma. Hüyangpoi, toitapalan hei. Hypnotize ne meng minpu. Magic lan ongnangpu. Hinduism lan ongnangpu. Yongpu serious study la hip jayo. Tangshimlan. Nyam ji sulak. Hatüo me toita meng kema. Jipoklak pumeinok te. Toita meng kema hatüowa shangshi toita hang yephalak. Jesu Khrista mepu hünghaowa. Jesu Khrista mepu hatüowa aope kahta yepoklak. Shangshi yephalak. Aope pumeinok ja te. Yopnok yawante shangshi toita pha hatüo. Ya hüwa ji jayo. Confusion nang. Teman-e tao te spiritual she nangpu. Hatüo spiritual yeje. Hatüowa spirit. Spiritism. Taowa numan phei yengoi yape numan hatüo shingpalan ye numan mong pu shinglak, shinglak shingnang ke. Hatüowa. Jin jepu jingne yelei yelei hatüowa ngaolei. Teman hatüo te tinglak. Tenyihpu jin me teman-e hatüo defensive mengyange yongwa teman kanjulak hipak jam ngoinangpu. Yaha, üyin yaha hei, yaha, üyin. Üyin yaha hei, yaha, üyin. Yoi ja hatüo yong. Teman hatüo kan yoi shing me ngoh meng kema. Teman confuse. Nyupalan, tangshimlan, tao. Teman hatüo kan yoi, pangpa kema teman hatüowa, yeje meng tüokhei. Aohi shi, hatüo ngohpu tenyih teman te hatüo me ngohnangpu, tangshimlan. Yaha aohi shi. Hangkipu yaha shi, hatüo shingtüoh. Kahwang aohi shi, hatüo shingtüoh. Jesu Khrista aohi shi shingtüoh. Nang ngohpu pumeinok aohi shi shingtüoh. Molowan. Wangnang nang jingha. Aohi shi teman hatüo, teman shingtüoh. Free, free, free pe taphat. Free me ngao tang yenang jayo. Konyak kahta me teman sa. Theology ipulan kahta ma ngohnang. Theology kaiye, tüoki te defend mengpu kahta ma ngai. Halei ma hi teman hükepu te. Yaha üting ya she teman hatüo kia woilaipu teman tao ngenang. 2.2 video jam hao tu. Oh, sorry, 1.1. Or 1.0. Whatever. Thank you. Yo, chama yo, lak yo. Hatüo üting me spiritual la. Hatüo üting me, hatüo spiritual la. Spiritual yeje. Movement. Yeshe ma emotionalities, emotion ngaipu. Spiritual yeje yo, hatüo yo. Tüote teman hatüo yakpopu. Yeke ma teman mükeng yepu. Mangtaipu. Ya kahta ki tenangpu. Yakpopu hünghao. Mükeng yepu hünghao. Mangtaipu hünghao. Yaha ji jayong. Üjao yaha ji jayong. Ma, üyin yaha ji jayong. Teman hatüo confuse, teman hatüo lili teman confuse mengpu. Hatüo wanyoi teman ja ngenang. Tüokhei ma hatüowa honglipu, ja jang yang honglipu, hongli mongongpu. Hatüo hei ja, yeba mi kem teman, hemnokpu hatüo ja teman. Hongli tampu, yahapa yeji jayong. Üyin yaha teman sa inangpu, spirituality aji jayong. Honglipu ja tüo, hongli mongpu, ja jang yang, hatüo ja. Tüokhei teman hatüo ke nyoi, yepi lak jingne she teman hatüo ke nyoi nang. Ütingpa, mei tampu. Ütingpa, sa ye sholak jayong. Ütingpa, mei tampu. Miracle lingpu. Kanyin wangha lingpu. Hatüo tao ja. Kanyin wangha ja me lingpu, Kahwang lingpu no. Thak phei mei tamlak. Ja ja ma me ye mei tamlak. Ja ja ma ma, sa ja mei mei tepu shi, jam tak ye. Jejilak hatüo. Hatüo Kahwang yaktoi yeji jayong. Kahwang yaktoi ya, hatüo me, Elisha he, Naaman ngontak mei tampu. Phak, mei tampu khei. Taitüoh, yeng te yutüoh. Meilak ja shepu. Üte ne mei i aopei, yeng te yu aopei, yeng te yuwante i tak phak mei tampu. Kanyin wangha toi, mei tampu hatüo tante ipu ya. Tenyih wanyih pa teman nyih phi she mei tampu khei. Nyih phi she tak. Confuse. Yonge teman-a ningne nangpu, ünok teman-a mong teman nangpu hatüo ngenang. Hatüo ma jaosha ipu mei tampu hatüo ülangpa jing jappa lai me. Ma ngohnang hüyangpoi mei tampu. Jam tak yelak. Üno, hatüo lili jam yemeng ma ngaole. Ngaole teman te ngenang. Üno, John üpong 18 üleng 10 me teman ile wante hatüo me. Peter, nyahpong woipa, iphei woi kempa hatüopa kahta jing na thak langwon phei. Na mei jak langwon meng. Jesu-a Peter te tiyange hatüo na üno nyim yewe. Hatüo nyim yepu. Ye ya. Khakshu me yepu. Tüo ya ni. Yashan yalipu toi hatüo hei ja, hükepu. Aope-o yengohlak, aope-o jam, yemyanglak. Lingpu hatüo ka nyoi teman-e tao ngenang. Üno, Jesu i, lipu mu yang yepu. Yahlak hatüo. Üno tüosha yejepa, Peter hei John iye üno yaphaipa. Yaphaipa mei tampu, jam phai yeyepu. Hatüo teman tao ngenang. Mei tampu-a ütam me ngohnok. Hüyangpoi sha teman hatüo pangnyu-a, teman Konyak kahtok ma hatüo mei tampu-a wanyang te yengohnok. Teman sha ji, shingpalan meng tüo ta, hatüowa yengohnok. Tüokhei, teman-e, teipu-a, hatüo lili teman aope ilak-e iwan-e teman-e, mei tampu, teman-e pinnangpu yong. Pinpu. Teman spirituality sai, teman hatüo pinpa emotionalities. Hatüo kanyoi pinnang, no spiritis. Hatüo kanyoi teman-e pinnang. Teman Konyak kahtok me. Taowa, pakka pakki taowa ching kahta, ching te tong kahta. Tüo ne meng ne pata hospital ne yeshing, teman jongwante. Tawai nok oklak yeshing, hüyangpoi ünyupalan-e, phao mepu. Tawai pei u, tüo ta, tawai peiyang peiyang-e shilai wante ulak tawai ngohnang, üno jaotak wante tawai ulak ngohnang hatüo teman-e, nawai shipu. Hatüo phei mei ngohyang. Hüke mei ngohpu. Hüyangpoi tenyih nganyihpu teman phei. Yeipa hipa ne shi ipalan-e. Üpupalan-e lingpu tawai lingyange hatüo. Kahwang üte phapu ja shinangpu. Taowa big question ngohnangki. Nang jangyong question ngohnangki taowa hatüo te. Teman kahtok me ya ja kai. Ya kai wante teman kahtok me tawai ma ngohnangpu. Teman sha jinlan teman yeshingpu jang. Jing me ngohpu ünyupalan tongnu tawai sha peilak ye iman-e. Hüyangpoi aope iman tao lingyange, tao te painkiller jingha milai, yang tao pha. Yange. Painkiller pha kam kahta hei meipu hei. Nang jang painkiller hentampu yang. Tak jam jang meipa ya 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 ya. Jam hahpu yang, jam hahpu yang. Cancer pai tüoyange lilipu hei. Hatüowa tao doctor lan-o yeyao hüyangpoi hatüo ngao, üne shingpu jang inangpu, ngeyang jang, ngepu jang inangpu. Tüokhei teman-a penpu, teman penne taipu, hatüo kihpu teman-a, ma tüo ki ngenangpu. Tenyihpu teman jin mano. Jesu Khrista dukan emnang muyo. Jesu Khrista she yenyan ja. Jesu Khrista she yenyan ja, hüyangpoi Jesu Khrista meni yang dukan emnang muyo. Pheilepu business lingnang muyo. Kan ha sa ji teman-a. Kan ha ke bang woi de. Pumeinok-a ta shipu te üjinga yanpu ne meang. Yanpu ne meang, ne meang kema. Heresy tüo lipu. Üno pumeinok yeshingpe missionary shonpu hatüo heresy te yoklak hatüo. Pumeinok yeshingpe shonpu. Hatüo yoklak. Tüokhei. Tüome, Kahwang ngao iu me. Jihudilan meimei ki sha teman Konyak kahta ngohpu-a. Hatüo me ngohpu tangshimlan teman-e Jihudilan kahta meimei ki teman hatüo ngenangpu. Hangjingne Jihudilan jingne she kanyem wanga yu. Jihudilan Konyak kahtalan-e sha kanyem wanga yunangpu. Jesu Khrista yeyampe kanyem wanga yunangpu. Jesu yamnang. Jesu Khrista pa ya. Kanyem wanga ta ya. Teman-e Jihudi ki jija. Apu pa yeman-a teki-e. Hangai lingpu. Lingyang tüo tinglak ngohpu. Hatüo manyan. Jihudilan-o iman-e Egypt kahtok me, imante tao lingpu, imante tao yeng jing mepu, iman yene tampu, manna phapu, yeshima imante shemelam hei ngai tampu. Hatüo teyange iman pa, hatüo hi omong ne mengpu kihpu. Teman-o sha ya, yeyanpu hatüo ngohnangki. Teman Konyak kahtok me. Apu pa iman-o hüke ling ngohpu. Hüyange sha hatüo meimei ki sha teman hatüo ek meng malak. Aohe-o Jesu Khrista meiye manya ok. Aohe-o Jesu Khrista meiye manya ok. Kanyem wanga pa. Tüo jang meng teman sha ji. Pura puri kanyem wanga jang meng. Üno. Nyi shuwa me. Hüyange Greek lan-e konjong yahunang, konjong yahu-e yamnang. Tenyih nganyihpu, konnyüopalante, ülao kan nyim me peipu kahta ütam ja ma ai üyonglan-e. Tao pastor-a konjong ngohlak jiapu te. Tao naoshi ma konjong ngohlak jiapu te. Nao taipu ya nyi. Nao taipu. Konjong yampu. Konjong depend mengpu. Hatüo ünyu jang ngenang. Üting jiapu te. Konyak ya sha ya. Lai malak jingne she Catholic school ep ne ngangpu hei. Shortcut me phalak hango ngenang. Tüolak hango ngenang. Hüyangpoi shortcut me teman kem ngenang. Hüyangpoi yoi. Shingpalan-e, Konyak kahtalan-e sha ya. Hüyangpoi, teman-e Khrista tangpem me takpu jeng nyüonang. Teman-e Khrista tangpem me takpu jeng nyüonang. Taman khu, taman khu, she ipa, Khrista tangpem taklan inang. Hüyangpoi, teman moilan sha yampu-a. Hatüo kahta ma, hangkenyu she ilak kahta ngohya. Hatüo kahta ma, ya hange ngohya. Hatüo kahta ma poya, hatüo kahta mükeng ya. Hatüo kahta hango ji ya. She ipu khei. Miracle. Jihudilan-e meng taipu teman-e Jihudi kahta. Hüyangpoi, hatüo Kahwang ngao ipa. Teman-a Jesu Khrista tangpem takpu jeng nyüonang. Hatüo hei nyüonang. Hüyangpoi yoi. Hatüo me üküm ne jam ipu jam, ipu jam. Jihudilan jingne, ya sha haolak long. Hatüo jeng, taman khu, taman khu ipalan te, ya sha haopu long ne mengpu khei. Taman khu yo. Üjing ha tai kenang, konjong ya kenang. She ipu hatüowa ya sha hao long ne mengpu khei. Üno, yinulan jingne she ngapa ngao ne meng taipu khei. Tüokhei, hatüo me jempu, teman phei, Konyak tangshimlan. Tao numan inangpu. Spiritual. Spiritual no. Hatüo me, Matthew üpong 8 üling 20 me, i 20 me ipu. Üte opa she nyikpu lili wang onglak ji ja. Jaling, jaling, jaki ya pei onglak ja. Iman hinga ngaolak, iman jao, takpa mei tamlak jao. Hüyangpoi no. Wangdang angjing onglak ji ja. Aohi üting ma mongnangki. Hatüo onglak ja shinang. Tüokhei spiritual leaders ngohpu kahta. Nan okpu, kenpu. Chingmei, mihpa yipu, hatüolan-e spirituality ja. Tao yong noi, shiyongpu kenpu. Hatüo kenpu ngohpu meng ma hatüo spirituality ne menglak ja. Hangne, iye, moilan jaki taipu. Hatüo ngohnangpu. Tüokhei ma, tenyih teman-e, hatüo me jempu kong. Konyak tangshimlan. Meya tapa ta, ta mama.